meet you in the morning by the bright riverside, when our sorrows has drifted away. I'll be standing at the portals when the gates open wide, at the close of life's long weary day. I'll meet you in the morning, in the morning, meet you in the morning, with a how do you do, how do you do, and we'll sit down by the river, and when rapture, all the plan is renewed. Oh, you know me in the morning, by the smile that I wear, when I meet you in the morning, in the city, that city beautiful square. I'll meet you in the morning, meet you in the morning, with a how do you do, how do you do, and we'll sit down by the river, down by the river, and when rapture of the flame is renewed, you will know me in the morning, by the smile that I wear, smile that I wear, when I meet you in the morning, meet you in the morning, in the city beautiful square. The coming King is at the door, who was for cross for sinners bore, but now the righteous ones are Lord. He comes to gather all at the door, at the door, at the door. Yes, even at the door. He is coming, he is coming, he is even at the door. The signs that sure is coming near are fast fulfilling ye by ye, and soon we hail the glorious dawn of heaven's eternal morn. At the door, at the door, at the door, yes, even at the door. He is coming, he is coming, he is even at the door. Look not on earth for strife to cease, look not below for joy and peace, until the Savior comes again to banish death and sin. At the door, at the door, at the door, yes, even at the door. He is coming, he is coming, he is even at the door. Then in the glorious of the day will dwell the countless ages through. This mortal shall immortal be, and time eternity. At
receive and God baitshepi ba ba dumelang go Jesu ditiro tsa gago dikgolo morena mothata yotlhe di a gagamatsa tsotlhe ditiro tsa gago dikgolo ditiro tsa gago dikgolo morena mothata yotlhe di a gagamatsa tsotlhe dikgolo ka bona ba fentseng sebata le setshwantsho sa sona le palo ya leina la sona ba eme fa lewatleng la galase ka bona ba fentseng sebata le setshwantsho sa sona le palo ya leina la sona ba eme fa lewatleng la galase ditiro tsa gago dikgolo morena mothata yotlhe di a gagamatsa tsotlhe ditiro tsa gago dikgolo itlhophele gompieno a o tla direla morena tshegetsa ditaolo o dumele mo go Jesu ditiro tsa gago dikgolo di a gagamatsa tsotlhe ditiro tsa gago dikgolo ditiro tsa gago dikgolo Come, let earth receive her King. Let everyone prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Ajakule sa etembe mama wanga gona egarilaba echiti wache ngakatendereza gasanyuka joy to the world, the Lord has come, Lord has come. Let earth receive her joy to the world, joy to the world.
Joy to the world. Everybody, Lord has sing. Everybody, receive. Hallelujah. Joy to the world. The Lord has come. Let us receive. Receive. To you, man. To sincere. To tender. Joy, joy, joy to the world. Joy, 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 joy. To sign your receive our Harvest fields now ripened. There is work for all to do. Hark, the voice of God is calling to the harvest, calling you. Little is much when God is in need. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call Jesus' name. Does the place you're called to labor seem so small or little known? It is great when God is in it, and He won't forsake His own. Little is much when God is in need. Labor not. For wealth of fame. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. Little is much when God little is is in much. need. Labor not. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. when the conflict here is ended and the race on earth is run. You will say, if you are faithful, welcome home, my child. Well done. Little is much. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call. Only if you call. Only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Count your blessings, name them one by one by one. Yes, you can win it only if you call. Oh, just trust and obey in Jesus. All you need is call in Jesus' name. You know there is a crown only if you call in Jesus' name. Authority,
Barati le babuhi ba rona ba lenaneo la Sesotho Sermons, ke a o amohela hape hoseng wa letsatsi lena ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o re ntseng re le bapalla ona, mme le ntse le hlohonolofetse. Ka nako ena bana beso, ke nako e mona ya metswalle ya ka ya thakatsaka, bo ntwetse le bo kananelo le bo optimal fane. Atamelang e reng ke lefe pina ya lona ke ena le tle le tsebe ho atamela. Obedience is the very best way to show that you believe. Doing exactly what the Lord commands. Doing happily. Action is the key. Do it immediately. Joy you will receive. Obedience is the very best way to show that you believe. Obedience. Obedience is the very best way to show that you believe. Jwale pale ya rona ya bana ke ene ya kena, re tlo e fuwa ke mme Mmasebolane Mokwediti. Mme Mmasebolane a ko kene, bana ba hao ke bana sentse ba o emetse ba o batla ho mamela. Dumelang metswalle ya ka, le phetse jwang kajeno? Nna ke phetse hantle, morena a santsane a mpobaletse. Kajeno ke mme Mmasebolane ya tlo le etsetsa pale. Ha re rapeleng. Ntate wa rona ya mahodimo, ra leboha morena Jehova. Nako hape eo re fang yona ya hore re tlo mamela lentswe la hao, re ithute, re o tshepe, le rona re tle re tsamaye mehatong eo o batlang re tsamaye ho yona. Hobane ntate le rona re lakatsa hore re tle be re lokela lehodimong ha morena Jesu a tla. Re kopa ho tshwarela ditshitso tsa rona, le rona o re thuse, o re rute hore re tshwarele bana le diphoso ho rona. Ka lebitso la morena Jesu ra leboha. Amen. Metswalle ya ka kajeno, re tlo bua ka pale ya morena Dafita. Morena Dafita la mo hopola, ebile morena e moholo wa Israele. O ne a bewe boreneng ke ntate Modimo, a sebedisa moprofeta wa hae, moprofeta Samuele. Moprofeta Samuele o ile a tlotsa Dafita hlohong ka oli ho mo tshwaela borena. Dafita e sale moshanyana a monyane, a ntse a disitse dinku tsa ntate wa hae. Yaba morena, yaba moprofeta o fihla mo tshwaya, a mo hlonolofatsa, a mo jwetsa hore ka letsatsi le leng ha o hola o tla ba morena. Nakong eo morena e ne ntse e le morena Saole. Morena Saole o lana le bana ba babedi, e le wa ngwanana le wa moshanyana. Jwale ebe ka tsatsi le leng ho se huwa ntweng, bo buti ba Dafita le dinatla le bo buti ba baholo ba siya Dafita nene le moshanyana akere a tsamaya. Ha ba ile ntweng, ba kopana le senatlahadi se ba fetang, se setelele, se maoto a maholo, se matlama, se lentswe le leholo. Ebe lebitso la hae motho e ne le Goliata. Goliata o ne a rwa ke Modimo ka matsatsi a 4. Yaba hona motho ya nang le sebete sa ho mo lwantsha. Jwale ha se ba sena sebete sa ho mo lwantsha, Dafita ba rongwa mohau wa ntate Modimo
Tafita ya ba wa utlwa ha utlwa hore haebo motho eno ntse reng ka Jehova modimo wa ka hantle motho eno ntse reng yaba o beta pelo a itjwetsa iteta sebete a re ke tla mo lwantsha moreneng motho eno morena a be a tshepisa hore motho a ka bolayang sehanyata sena ke tla mo patala kapa ke tla mo leboha ka hore a nyale moradi wa ka. Tafita ha ka la sa sheba moradi ya morena ena o la shebile fela hore motho eno ntse go haka Jehova modimo wa ka. Yaba Tafita a lwantsha sehanyata sena. Sehanyata sena ke se ga se bona enwa ke ena Goliata, enwa ke moshanyana Tafita ya ileng a lwantsha Goliata ka matla a Ntate Modimo bana o la re o ntlela ka marumo o ntlela o hlometse nna ko o tlela ka lebitso la Jehova modimo wa ka. Ka jeno le dinonyana tsa lehodimo di tla ja mmele wa hao, mme ka yona tsela yena eo Tafita a ba kgona hore a lwantshe sehanyata sena mme a se bolaya. Morena ha tlameha ho phetha tshepiso a nahana leqheka a re ha ngwana ka o sa nyalwa fela tje a nahana leqheka ka mo hana o hopola na o la etsang a mo romela ntweng hape a ra o ko lolwana ntwa e nngwe hape yaba dira di atla tsa ba Filista. Re hopole hore le yena Goliata le ntse le mo Filista jwale kgetlo lena a thatafatsa maemo ka tsela e tshosang a re banna ba 100 o pome nama tsa bona o di tlise kwana ke be le bonnete ba go o fela o ba bolaile pelo e thata hakalo empa Tafita a nna tshepa modimo wa hae ya ileng a mo tshepahalla mohlang a nabe a lwana le Goliata le mohlang a labe a pholosa nku ya hae di marong a tau e nebe e batla ho ja nku ya hae yaba wa ipholosa le bere ka tsela e tshwanang yaba wa ipholosa ka matla a Ntate Modimo. Ka hona yaba a ya ntweng jwalo ka ha morena itse yae a tla le ona dinama tseo tsa batho ba 100 wa mmona ke Tafita yena wa mmona morena Saule ke ane o ditse setulong Tafita a tla le tsona a tla a hlotse ntweng ka ho tshepa Ntate Modimo. Nako yohle Tafita ha ntse a romellwa ho etsa mesebetsi ya hae e ka ba ya lapeng e ka ba le yona ona wa ntwa jwalo ka ha morena na morome o ne a dula a ntse a rorisa Ntate Modimo ka dipesalema la tsona dipesalema di kae dipesalema di 150 kaofela. Morena Tafita ha na dutse hae pelo ha e hlorela ho utlwa fela hore a ka bue ka Ntate Modimo a ka roke Ntate Modimo. Ntle le mono ya morena o sa kwatile ha bona hore ha e ka moshanyane o ke o tla le nama e tje ke e batlileng hae ho tla etsala jwang na yaba morena o sa batle Tafita a ba leka ho mo bolla Tafita a baleya ha Tafita a baleile bana ba morena ba sala ba hlorile hobane ba le ba rata Tafita ebile wa moshanyana lebitso la hae ke Jonathan ne se bile le metswalle le yena Tafita yaba Jonathan o baleisa Tafita a misa hole kwana le haheng mo Tafita a ileng a ipata teng. Ha sa ipatile Jonathan a etsa selekane a re ho yena wena monna
ke hona ke lo mamela hore na ntate na o fela a hlile a batla ho bolaya na. Ke tla o mamella haeba ntate a batla ho bolaya, ke tla ke nke seqha sa ka, ke tla ebe motsu wa teng ke fihla ko betse, o tla o bona ha o ka hlomeha motsu moo, o tseba hore ehlile fela ntate o batla ho bolaya. Empa haeba motsu o ka se be teng, ke tla ke fihla ka bonna, mme ka hona ntate ha batle ho bolaya. A phethahatsa motswalle wa hae, motswalle wa sebele ya neng a batla a phele, Jonathan. Seqha sa Jonathan ke se ga se bona. Jonathan ha mo etsetsa tshepiso a re ke tla nka seqha sa ka, ke tla betsa motsu wa ka, mme tla re ha o bona motsu o tla hopola hore ntate e fela a batla ho bolaya. Empa ha ke na ba ka etsa jwalo haeba ntate a ne a sa batle ho bolaya. Mme ehlile qetellong Tafita o ile a bona motsu wa seqha sa Jonathan, mme a tseba hore e fela Morena Saule a hlile a batla ho mmolaya. Tafita a phaphatheha, a fetoha mophaphathehi, a baleya sa bolele lerumo la morena. Ha o so sa batlwe ke morena, o tla balela ho kae? Hoba heno a ka fihla a bula ke morena, o na le matla, a ka fihla o batla hohle, o na le mautlwela. Batho ba ka mo thusa ho utlwella hore e ska ba o ipatile kae. A fela morena matla, a mo tsoma hohle. Batho ba bang ba neng ba rata ho ratwa ke morena ba mo tsebisa hore Tafita o ipatile kae. Morena a mo sale morao le banna ba hlometseng ba bangata. Tafita le yena ho lona le banna ba ileng ba mo tshepahala, ba bona hore monna o fela ntate Modimo a na le yena. Ka ha dintweng tsohle tseo ba leng ba lwana ho tsona, Tafita o ne a hlola. Mme o na sa hlole fela, o la ba ruta hore ha re tshepe letswe lebitso la ntate Modimo. Ebe Tafita ka letsatsi le leng ha ntse ipatile ka lehaheng, morena a kena ka lehaheng lona leo. Ha o ka ya tshosa, morena ha sa kene ka lehaheng lena, Tafita le masole a hae ba kenella hare, ba ipatela morena. Morena ya ba hale mo ilo lemoha hore Tafita o teng ka hara lehaha lena. Ya ba wa phomola morena, a phomola. Ha a phomotse, batho ba le ba tsamaya le Tafita le masole a hae, a re kajeno morena Modimo o nnehetse, o file sera sa hao. Hoja wa bona hore wa qeta ka sona e sa le hona tjena. Tafita re empa morena o tlo tsuwe ke ntate, o beuwe boreneng ke ntate Modimo, o tlo tsuwe ke moprofeta hobane a laetswe ke ntate Modimo. Tafita ke eo a tsamaya a ya ho morena, a tshwara kobo ya morena. La e bona thipa ya Tafita ke ena ka letsohong. A fihla a seya kobo ya morena, ya ba wa tsamaya o lo ipata hare kwana mana ntse ipatile teng. Ha sa seile kobo ya morena jwale ka ha e seile, eno ke Morena Saule. Ha sa seile kobo ya Morena Saule, a sa ipatile jwale, morena ya re ha sa phomotsa kgatholohile, ya ba o etsa jwang? Morena a fihla a tswa ka lehaheng. Ha sa tswa ka lehaheng, morena Tafita a tswa a mo setse morao, a mo sala morao, a mo hweletsa, a re morena phela ka ho sa feleng, a mo dumedisa, a mo thabetse, fela a batla ho mo bontsha se seng. A
santsana a tsamaile a le tlase mane morena wa mmona ke eo. Tafita ke yane maemeng teng a mo bontsha kobo yane ne a e seileng, karolo yane ke ena e seileng, a mo hweletsa a morena. Morena Jehova o la o nehetse letsohong la ka kajeno, empa ke kgethile hore ke tle seke ka ho ntsha kotsi hobane o motlotsuwa wa Modimo le ka nnete. Mme ka hona ke le ke batla ho tlo bona hore ha ke a rera bobe pelong ya ka ho morena wa ka. Bona morena Saule o smile a bona smile o thabile hobane ho jabe Tafita o la yana le bobe ba borerileng pelong ya hae, a ka ba mo bolaile haholo jwang bana la sa mo hlokomele. Empa Tafita o entse jwang? A mo tlohela, a mo hauhela, a hauhela sera sa hae se batlang ho mo bolaya. Hele Tafita a hauhela sera se batlang ho mo bolaya. Hobane Tafita o ne a tshepile ntate Modimo, o ne a mo tshepile haholo, ebile ke hopola pesa le maengo ya hae hobane ha ke re ke tse ha na nyorelwa ho bua fela, o na bua ka ntate Modimo, a mo roka mo binela ka hare yane ya hae, a bina ha monate. Jwale ke hopola pesa la maengwe ya 23 temana ya pele e reng Jehova ke modisa wa ka, nkeke ka hloka letho. Bana ba batle, Jehova haebe modisa wa rona le rona. Tafita o hlahetswe ke dintho tse ngata tse bohloko la di bona, fela o le a hlola hobane a tshepile Jehova. Ha re ke ra mo tshepile rona hobane o tla re etsetsa tse kgolo, a re hlolele. Ha re rapeleng ntate wa rona Modimo, re leboha story bale e re utlwileng. Morena wa rona wa tshepahala, o Modimo ya tla re etsetsa ka mohau wa hao. Ka lebitso la Morena Jesu, re etse bana ba o tshepang, re etse bana ba ikokobeditse lentsweng la hao hobane re a tseba hore o tla re hlonolofatsa. Ka lebitso la Morena Jesu re leboha. Amen. Re a leboha he lona babuhi ba rona ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Hoseng hona he ke tshepa hore thakatsa ka le natefetswe ke thuto eno ya bana eo re etseditsweng ke mma Sebolane Mokwediti, ke yena na re etsetsa palene monate ya Tafita le Goliata. Ke tshepa hore ithutile. Jwale he re fihlile pheletsong ya karolo ene ya rona ya lenaneo la hoseng hona. Ka nako ena he re tla fetela ka nqane ka moo baholo ntate Seiso Mokwediti le ntate moreri wa rona a letsatsi le ntate Moribe le Thapa ba sentse ba re emetse ka teng he bana beso. Jwalo ka mehla le a tseba, this video is coming to an end. E a fela video ena ha etsa tjena ka mora motsotso ho isa ho emmedi ho tla qala e ntjha. Re kopa jwale le tle le join le batle ka nako eno 2 minutes sentse ba eme ka mane ho fihlela nako e tlang. Nna le lona ha re teana ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang sebakeng se tshwanang. Morena Modimo a dule a ntse a le hlonolofaditse.